Hello guys, welcome back to my YouTube channel. To aji to moi apnan ke journey bera la video ani ase. Journey to Longwa to Myanmar to etu bike pa bera bole ase. To moi ki karne Myanmar te jai ase koisile to, moi la dangor la dada, moi la sobse dangor wala kokai, tai to Myanmar te pastor la kam kuri ase. To takhan 25 years la jubilee na, silver jubilee khabole karne mati ase. Etu pa baba moi jun jabole ase. To rasta bi eman chutu ase, gari bera bole napare la rasta ase, manu theng pa bera la etu rasta te bike pa bera bole ase. To moi la hisab te to rasta bi bishi biya thakibo naki, moi bi ekbar bi dikha nai, hoile bi hunya te na huni ase. So guys, morom para apni khan prarthana pa modot kuri dibi de, koina etu koi di ase. To moikhan journey bera la to apni khan ke dikhai dibo. To video tu skip na last tak sai dibi de, koina etu koi di ase. To please para prarthana pa modot kuribi de, koina etu koi di ase. To chalo journey bera la dikhai dibo de. So guys, etia jabole ase, mon ready kuri ase. So guys, moikhan etia move kuribole ase. Etu phale jabole ase rasta tu. Guys, start hoise, Brahma te jabole. Rasta te enai jabole ase. See. At least a little bit less, olop bitor jai bitor te bishi biya hobo rasta tu. See, enakai jabole ase rasta sob. Guys, bike te khara hoi ase moi. Rasta tu sabi tu enakai jabole ase, rasta tu. Etu baru biya ase koise, alak tu kina hobo najane. At least etu tu bhal ase koise, tahan tu koa tu. Bishi biya jabole ase. So guys, ena laga jai ase, bike para jai ase, see, sapa bi eman bishi ase, bishi thanda ase. So guys, sabi, eman gorai nai ase tate phale. Rasta tu kacha ruti ase. Bike te buhina jai ase. Etu tu eman bhal para bi nathakibo pare. Rasta tu enakai ase. Guys, ghas khan sai toh eman sundor ase. Ki la ghas ase? Nai, nai, etu khan ghas toh. Burma ase dei, guys, etu khan toh Burma. Myanmar aru Burma toh ki ase na? See, baba khan toh moikhan ke par na jai ase, rasta opor te ase. Par na jai ase tahan. So guys, rasta tu ena ase, etia para shuru kuribole ase, chutu chutu rasta para jabole ase. See, Myanmar la bike tu bishi bhal ase de, eman smooth ase, aro rasta biya khan ke bi nini aram para birai, bishi bhal ase. Shuru kuribole ase rasta biya. See, eman chutu rasta te birabole ase etia toh. Etu khali footpath te ase de, etu theng para bera la, gari bera la nohoi. So see. So guys, moikhan tate ki kuribole ase, tate side eagle fly kura ase, apni khan dikhi ase na, eagle. Rasta toh sai toh aji dikhi ase na, chutu na ja toh. Etu khali theng para bera la rasta ase de. Asol toh bike khan, gari khan la nohoi. Hoile bi takhan la bike toh eman bhal ase, see, saman eman bishi bukhi na ase, hoile bi eman bhal para berai ase. Buhibole bi eman comfort ase. Ena ase, Myanmar la bike na, bishi bhal ase. Rasta biya hoile bi bounce khan kuribole eman feeling tu nai. Bike ase, ase tu ase hoile bi moikhan la nishina na eman kiba tu nai. Bishi moja ase biribole. So guys, sabi, Burma la ase etu mountain khan tu. Etu bishi korai korai na jabole ase, mountain tate korabo, tate korabo, bishi korai korai na jabole ase. Rasta tu eman bhal nadikhi, hoile bi eman chutu ekta na jai na ase. To moi video tu emane loi dibo de, rasta biya ase. See, rasta tu ena ase, eman chutu rasta para ahishe. Rasta tu bishi biya hoishe, etu para tyre puncture hoishe, etia etu banai ase. Tyre biya hoishe, tyre etu banai ase. See. Myanmar la ase de, etu bike tu bishi bhal ase, bishi comfort ase buhibole. Rasta biya de bi ni aram para uthi. So guys, tyre tu banai ase, sabi tu. Upai nai. Tyre tu puncture hoishe. Cycle tu bishi strong ase de, hoile bi ai, kali din bhor biraishe, ena hoina aji jai ase. Sabi. Rasta biya ase, jaldi rasta banai dile bhal, ifale bi. Ifale bi manu bishi thakibo, ena pastor kam khan kurina, missionary khan la kam khan kurina, ena khan kurina, ifale bi manu eman bishi thakibo, takhan toh kiman dukh pai thakibo na, moikhan ekbar ekbar moikhan ena bira bi eman dukh pai ase. Rasta biya, etu la opor te sabi toh gari bi bira napare. Mountain, mountain ena ase, ena hobo toh rasta toh bishi korai na jai ase, guys. Mountain hobo toh na etu mountain. Rasta toh mountain ekta te korai ase de, korai, korai na jai ase. So guys, bana toh khotom hoise, so etu eman smart ase wa. Burma manu khan la bana ase na, eman active ase, tahan eman smart ase bana bole. Sai toh khotom hoise. Etia saman khan load kuribo. Load kuribo, etu khan load khan kurina toh ulai jabo. Cycle biya na rukhi na ase. Rasta bi eman chutu ase. So guys, so etu je back side te dikhi ase na, rasta eman chutu ase. Asol te etu gari la rasta nohoi de, etu na manu theng pa bira la rasta ase. Hoile bi bike khan birai ase, tahan la bike khan toh bishi bhal ase. So etu tahan la bike toh buhibole bi eman moja ase. Aro rasta biya te bi aram para bira pare, moikhan la nishina nohoi, bishi bhal ase. Cycle biya na rukhi thaishe, etia bana khotom hoishe, jai jabo. So guys, ena ase. Bera time te toh video toh lo napare, rasta te ekdam chutu hobo para toh. To apni khan ke rukhi rukhi na apni khan ke video toh, rasta khan toh dikhai di ase, see. Ena ase, rasta toh video hobo para olop dangor dikhi ase, real te toh bishi chutu ase rasta toh. Kina bi biribole pari ase na bhabi ase. So guys, moikhan etia Langkho busti pungji na ase. Langkho busti pungjise de moikhan. See. Tade ase ama khan. Mithai di ase tahan ke. See. See. Mithai di ase tahan ke. Langkho busti ase. Bishi morom ase de, see. Eman bhal ase. Myanmar. Myanmar la ase etu, Langkho busti ase koise. To yate olop rest kuri ase. Sabi toh rasta toh kina la condition te birai ase, moi dikhai dibo apni khan. Guys, tai mithai dibole karne jai ase. See. Mithai dia ase. Ghor khan dikhai dibo apni khan ke olop. See, ena ase. Langkho busti ase, ase. Papa tu etia ahi ase. To guys, rasta di na ase, sai tu. Etia tu network bon hole ase. Etu etia moikhan aha la rasta etu ase. Nona yate jabole ase. Etia tu phone para bi kotha kotha paribo, network pura off hoi jabo. See. Guys, ena la rasta para birai ase de, sabi tu. Sob tu ena la rasta ase, etu gari la rasta nohoi de, etu footpath ase, theng para birai la rasta ase. Rasta te ena ase de, phone te dikhi thaka ase etu rasta ena la toh. Sai de, see, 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 takhan bi birai olop diktar pai ase. Eneka ase rasta sob toh. Etu papa moi jun ekbar nami ase, see. Eneka ase rasta sob toh. Rasta ena ase de. Ena rasta te kina birai na ase. Gari rasta bi nai. So guys, sabi toh rasta tu ena ase. See. Papa bi eman bhoi khai ase, etu rasta toh kiba ase. Sabi toh. Theng para birai bole eman diktar ase, toh see takhan bike para birai ase, sabi toh. Moikhan theng para birai bole bi eman diktar ase. Chula manu khan ke eman sok khai. Kitna chula bole pari ase na, koina na. So guys, rasta tu ena ase, sabi toh. Asol te toh bike birai bole la bi nai, gari la toh chari kena. Sabi toh. Sabi na, ena ase. Etu kina bike birai la rasta ase toh, gari khan birai bole paribo na, bike khan bi birai bole la bi. Ena takhan bi mon dangor na chula pai ase. See. Olop tok toh theng para jai ase, rasta biya ase. Bike para jai na, aru kiba ekta hoile nohobo, etu para theng para jai ase. Adha rasta tak toh na. Rasta khan toh eneka ase. Dikhi ase na? Rasta khan toh ena ase. See, rasta toh etu ase. Rasta toh ena ase, hoilebi takhan la bike toh engine bishi bhal ase, etu para birai bole pari ase. Rasta eman chutu ase, asol te toh theng para birai la rasta ase. Gari khan birai la rasta bi nohoi, bike khan birai la bi nohoi, hoilebi takhan kina chula bole pari ase. Moikhan tak bi eman dukh pai ase, chula manu khan toh kiman tak dukh pai na thakibo. So guys, etia moikhan olop rest kuri ase. See. Olop rest kuri ase. Papa toh tate buhina ase. Olop gorom ase, etia toh jacket khuli dibo. Kala toh hobole ase, sun bi bishi mari ase. Jacket khuli dibo moi etia. So guys, pani olop khai lobo, rasta ena pani bishi bhal ase. Khabo paribo na? Pani khabo de etia. Eman bhal ase pani toh. Pani olop khai lobo. See, moi jun ahise, moi la kokai moi jun ahise, takhan ahise, mandi lobole. Apni la naam ekbar koi di na, brother. Ha? Naam koi di na apni la. Moi la naam toh Rapong ase. Rapong. Kiki khan lobole ahe ase. See. Bishi bhal para chulai ase de, apni khan kina chulai ase, rasta eman biya ase. Moi khan toh eni atat hoi jai, cholai cholai na. Acha. So guys, ena ase, rasta toh ekdam biya ase. See, manu khan picnic jai ase. See, rasta toh ena ase, gorai gorai na jabole ase, ena ase. See, manu la kheti ase etu. Guys, moi bishi bar bar koi ase, etu bike khan birai la nohoi, gari khan birai la rasta nohoi de, manu khan birai la na, theng para footpath ase, theng para birai la ase etu. Side te tu mountain ase de, etu mountain para ena gorai gorai na ahi ase moikhan. Rasta para ena ase, upai nai. Guys, rasta te mithun ase, side te mithun. Wow, first time dikhi ase de. I'm seeing first time in my life this, see, mithun. Oh my God. It's too big. Bishi dangor ase. Borta ase etu side phale, ekbar sai sabo. So guys, see, mithun ase de etu. Mithun. Osor te jabole karne bhoi khai ase. Olop bhoi lagi ase osor te jabole. Guys, see river ase. Tu bridge te berai ase, bike te kena berai ase. Mon bishi dangor ase tahan tu. Aru jabole ase, bishi lamba jabole ase aru. So guys, etia ucha uthibole ase, kita uthi ase sabi. Ucha uthi ase to. Thik pra buhibi de. Buhise, buhise. So guys, ena la to TV te nohoi to phone te dikhi thaki ase, ena la rasta to first time in my life ena berai ase moi. So guys, ena ase rasta toh sabi toh. Ai. Enika ase rasta sob toh. Khali starting la jaga te toh Nokwa olop power time te olop kacha rasta hoile olop bhal thake. Etu piche te toh enaka ase rasta sob toh. Ai. Aram para buhi kena bishi ase na, girile. Bike duita manu ase, eman shock khai na kina chulabole pare na, hoina tahan toh na. Moi pua manu khan tak toh comfort nai, tahan toh kina chulai ase. This year ko dia ase. Bole ase. Guys, moikhan theng para jabole, theng para birabole tak bi eman dikdar ase. Sade ena ucha ase de rasta de. Aiya. So guys, etia Kamka busti punchibole ase, Kamka busti dikhai dibo. Tate tak na jai de bishi Kamka busti ase. Etu de eman toh bhal toh hobo pare de, etu toh bike para birai ase, aru rasta bi eman bhal nai. Kamka busti punchibole ase etia moikhan. Etu tak te at least rasta toh bhal ase. Ai, ai, ai. Aru kacha rasta ase, moikhan nishina etu toh nai. Etu khan tu dunia te ene bi thakise naki? Sabo toh. Etu. Ene thaka tu jani he nai. Bhut pra. So guys, Kamka busti ase de etu, Kamka. So guys, moi etia Kamka busti hoise. Hi guys, aru bi rest kuri ase jaga ekta te. Si rasta te ena ase, rasta bishi bia howa toh rest kuri kuri na jai ase. Manu bira tak bi eman bhoi para birai ase, bike rukhi na bi birai ase etu toh. Yate pani bi eman bhal ase, eman wow. Pani sai toh eman bhal. Pani bi eman bhal ase sai. So guys, moi etia pani khole ase, ekdam fresh ase etu pani khole toh. Bishi bhal ase de. So guys, etiya moikhan river te rest kuri ase. Sai lo, rasta over biya ase, rasta over biya, aro engine bi pura gorom hoi ase cycle la toh. Pura juta bi nai biya hoi ase, engine gorom hobo para. Chuli jai, sai lo, engine gorom hobo para na. Upai nai, ki kuro. Pura gorom hoi ase, biya hoi ase pura. River ekta te rest kuri ase, etiya pani bi eman bhal ase, eman moja. Guys, finally, bosti punchise de, see. Bosti te na ase, bosti punchise. So guys, Jubilee Hall tu ena ase. Kali portion bhal para dikhai dibo. Bosti te ena ase. So guys, ghor tu bishi bhal para punchise, tate bola bosti tu punchi na bhat chat khan khai loise, ena hoina kusu khan kurina khotom hoise. To rasta tu biya ase, apni khan bi dikhise rasta tu. Rasta biya hoile bi bishi bhal para chulai ase, eku bi jokhom sokhom khan nohoi kena bishi bhal para punchise de, koina etu apni khan ke koi di ase. To aji karne video tu emani, aro apni khan la prarthana para hi bishi bhal para punchise de, koina etu koi di ase. To moi bosti khan bi dikhai dibo, aro jaga khan kunba dikhabole ase, to apni khan ke tu dikhai dibole ase. To video tu morom kurina, subscribe kurina rukhi thakibo de, koina etu koi di ase. So bye bye. Thank you so much for watching my video and God bless you all. See you in next video. Bye bye.